Tuzing hi keimah kai theih tawk ka chan chung ahcun online kan i pumh. Pathian bia ka chim a voi khatnak si ṭheo ngai tiah a si. A lawm zong kai lawm khatalei in kan biakinn zong ahcun a lawng dih nain Pathian tinhnak program a si caah sunglawm tuk in ka theih i tisa lei cun kan lungre thei, kan lung a leng, kan ngaih a chia nain Pathian hi tinhnak ngei lo zeihmanh tuah kha bal lomi si caah tutan kan lungretheihnak le kan vansannak nih hin Pathian sunparnak le ngannak a langhter hrimhrim lai ti kha ka hmuh chung tikah lung ai lawm ngaingai ti zong kha tuzing ah vun chim ka duhmi a si. Tu kan pastor pa nih thawngthanh bantukin tu thla April hika i online put chung biakinn i caan hman lo chung kha caan na hmang lai tiah ti kai lawm ngaingai. Pathian nih dam a kan pek si le a hman lai, cun a rem lo si le kan pastor te zong nih he zong in kan i chaan te hna lai. Te khawhmanh tuzing a voikhatnak online service i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu Bible nan ngeih si ahcun kau hawi ti a si. Thawngtha John 14 dal khatnak in dal ruknak tiang ka rak rel hmanh lai. Thawngtha John, Matthai, Mark, Luke, John, John cauk dal 14nak kha ka rel lai. Cu chung cun Pathian bia hrawm ti dingah sawm kan duhmi hna a si. Hika kan hmuh dih ṭheo lai tiah ka zumh i ka van rel ta hmanh lai. Nan lungre thei hlah seh, Pathian kha zum u law keimah zong ka zum ve u. Ka Pa inn ah umnak hmun tampi a um, cucu rak um hlah sehlaw ka rak in chimh cang hna hnga. Nan ca i hmun nan ca i hmun timhtuah awkah ka kal lai. Cun nan ca i hmun timhtuah awk i ka kal ahcun ka ra ṭhan lai i ka umnak ah nannih zong nan um ve nakhnga keimah sinah kan lak hna lai. Cun khuazei ah ka kal lai kha nan hngalh i a lam zong kha nan hngalh tiah a ti hna. Caang Thomas nih Bawipa, khuazei i na kal lai cu kan hngalh ṭung lo, zeitindah cu lam cu kan hngalh khawh lai tiah a ti. Jesuh nih anih cu kei cu keimah hi lam, biatak le nunnak cu ka si. Ahohmanh keimah sin lo cun Pa sin an kal kho lai lo tiah a ti. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah. Pathian velngeitu Bawipa. Tuzing hi Bawipa zing dang he ai lo lo ngai in kan i pum i voidang ahcun nangmah biaknak le nangmah thangṭhatnak hmun ah an sakmi puan i sakmi biakinn ah hin khat tein kan i pum tawn nain tuzing cu Bawipa vawlei ah a cangmi rai nangmah na tlaknak in a cangmi zawtnak ruangah Bawipa biakinn ah kan phan ngam ti lo i zawtnak kan i chawnh dih sual lai tiin inn cio in na bia kan ngai i hmunkhat te kan i pumh khawh lo hmanh ah aw le mui in na kan tontertu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Nihin i kan tonmi hi hmailei kan ton hnga dingmi harnak le nau nganfahnak vialte he tahchunh ahcun a hram thawk men lawng a si. Hi nakin vawlei hi a ngan a fak chin lengmang lai. Na Cathiang chungah kan hmuh bantukin vawlei nih retheihnak tampi a tuar lai i Fapa Jesuh a rung ṭum hlan ahcun mangṭam, lihninh, zawtnak, i thah i tuknak a phunphun a khah lainak kong kha na Cathiang chungah Bawipa tlamtling tein na rak kan hmuhsak cang i cu a hmu chung cangmi na biatak a thei cangmi hna caah cun tuchun ah kan tonmi thil nih hin a kan lauter lo i Bawipa hi thil nih hin zeidah a chuahpi lai ti tu hi thlacamnak in kan hngak i tuchun ah Bawipa biakinn ah kan phan kho lo, zei can kan phak khawh lai lo le Bawipa hmailei ah zei thil dah a cang lai ti hi ahohmanh nih kan hngal lo i nangmah kut lawnglawng a si. Kannih cu nangmah ta kan si, nangmah duhning paoh in khua hi khang law na nun ah kan nun ah hin nangmah nih sunparnak co zungzal ko. vawlei le chung i ummi thilnung minung le saomi thil vialte hi nangmah ta an si. Nangmah sunparnak ca na duh ning bantukin lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam i tuchun ah na bia tawite kan chim lainak hmang zong in na biatak kan theihter ko. Lawmhnak in na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzing biakinn ah kan va phak tikah ka thinlung ah thil tampi a chuakmi mei Bible ka relmi ka chim hlan ah Papa te biahmaisa hal kan duhmi hna cu online i Pathian bia rak ngaimi hna. Tuzing ah hin Pathian nih nangmah thlacamnak bak hi na hal ning bak in Bawipa na tlinter lai tiah in ti selaw Pathian hmaiah thlacamtu selaw cu nangmah thlacamnak bak kha Pathian nih a tlinter dingmi bak khi hei si selaw zeitindah thla na cam hnga ti hi hal kan duhmi a si. Tuzing ah kan pastor pa nih thla a kan campiak a kan campiak hlan ah biatung ti chim i Tuchung ah hin zeitindah thla ka cam hnga aw ti hi a caan ahcun ka ruat ngai. Inn lei zong ahcun thla cu ka cam ve lengmang ko nain nan thlacam le ka thlacam zong hi a lawh zong ai lo lo ko men. Tuzing tuchun ah hin Bawipa mah zuamnak vialte hi run thianter dih tiah maw thla kan cam awk a si hnga tiah na ruah? A si lo si le Bawipa midang kaa kip ah cun rai tampi tlung ko hmanh sehlaw kannih kan ram le kan innchungkhar kha ah rai a phak lo caah kan i lawm tuk tiah maw thla kan cam awk a si hnga tiah na ruah? Tuchun bantuk ah hin zeitindah thla kan cam awk a si rua ti hi na thinlung ah um ti hal kan duh. Keimah zong cu phi zong cu ka ngal ka ngei ve bik lo nain ka ruahmi cu Bawipa mah zawtnak vialte hi Bawipa lakpiak dih tiah thla van cam a vun kan lakpiak dih sehlaw cucu maw Bawipa nih ai tinhmi a si hnga? Zeidah zeiti zong in dah thla kan cam na ti hi ka thinlung a um i kei thla ka cammi cu zeitin a si tiah cun Bawipa hi zawtnak hi kan lakpiak lakpiak lo ti kong ah zeitik hmanh ah thla ka cam lo. Thla ka cammi cu Bawipa hi rai a tlung i vawlei pumpi a hnin dihtu zawtnak rai nih hin a hakmi thinlung vialte hi van phuai hna selaw Bawipa sertu Pathian nangmah na um hi in hngal hna selaw nangmah dawtnak a thei lomi nih na dawtnak thei hna selaw a thi thiam lo ding ai ruatmi hna nih hin a thi khomi an si le kan nunnak vialte nangmah kut i um kha hngal hna selaw an tuah sualmi vialte kha i mer hna selaw nangmah sinah kir hna seh ti lawnglawng hi tutan ah hin kei kha ka cam mi si. Keimah tu khi siseh law mah rai hi sau deuh in a tlun ah maw ṭhat maw a thian colh ah dah ṭhat ti hna hi kai hal i a phi cu keimah nawl a si lo caah ka ruahmi ko kha ka hei chimh ko lai. Keimah nawl bal keimah nawl bal khan va kal sem ahcun a chim lo cu ka chim hnga lo nain keimah nawl a si hlei dingmi zong a si hlei lo caah mah rai hi a thian colh ah maw ṭhat maw a um deuh bak rih ko ah dah ṭhat ti hi a phi kai hal i ni nih a lungre theimi hna facang ai cawkmi hna chiti ai cawkmi hna Laitlang boruak a chim si ahcun a lungre theimi hi zungzal nunnak ca lungre thei rih lo i zarh nih zarh thum thla khat khan nunnak ca lawngah kan lungre thei rih caah mah rai nih hin kan nun a han rih rua lo ti khi ka thinlung chungah khin um ning a si. Zungzal nunnak herh bakin Pathian ngaingai hi kan hlam lo. Facang le khuasak tintuknak tiang lawng kan hlam rih caah mah lai hi sau deuh la maw a hmun ah hin Pathian program hi a tling hnga ti hna hi keimah pumpak in khua ka ruahmi a si. Asinain Pathian nih zeizong a khaan cia dihmi chungin ka hei chim sawsawh kha a si. Pathian minung hna khuaruahhar ngai a si. Ram pakhat ah pakhat pa thawngtha chim i amah ke YouTube ah an thlah i minung a thong le a za ni chawhnak kha aho hmanh nih chawk ti lo i cu lakah cun amah ciammam i thawngtha chim i maw misual vialte hna nan khuachia biaknak nan nupa sualnak tuahnak vialte thil ṭhalo nan tuahmi Pathian zei nan rel lonak vialte khan i thleng dih cang u tiah lam ah khan au i thawngtha chim ciammam i thazaang ka la ngaingai. Nihin ni keimah kai hngalh chung ahcun Pathian mithmuh ah vawlei hi ai dawh bik cem caan a si rua tiah ka ruah i keimah chan chungin ka lung a fim in nihin ni tiang ah hin atu hrawnghrang hi vawlei ai dawh bik cem caan a si rua tiah ka ruah. Zeicahtiah cun vawlei cu a dap kho dih lo nain tutan tluk i nupa sualnak a tlawm hi vawlei ah a um lai lo tiah ka ruah. Keimah kai hngalh ri in ni ni tiang ah vawlei cung i nupa sualnak tuah caan a hmangmi vialte hi ka zumhnak ah nupa sualnak kong a vak a vaimi vialte hi tampi a zor hrim lai tiah ka ruah. Cun zu in i night club i an lam le zu an din vialte kha tu ai kha dih theo lai tiah ka zumh i zu ding vialte tampi lam in a sami night club kha lawng si loin puai kip ah kalmi vialte kha an inn cio an um lai tikah a zoh tikah hin nihin hi kan chan chungah hi tuchun i a bia ngaimi hna kan chan chungah vawlei ai dawh bik cem caan hi atu hrawng hi a si theu lai tiah ka ruah. Sualnak a hung zor deuh lio caan pumsalawknak chungin Pathian lei i kan vun i mer deuh lio caan hi atu hrawng hi si theu lai tiah ka ruah. Zeitindah cun cun vawlei hi Pathian mithmuh a hun ṭamh tiah cun mah rai nih hin Pathian mithmuh vawlei hi cu tluk a hun ṭamh si cun mah rai hi sau deuh in vun kal selaw vawlei hi ai dawh chinchin hnga aw. Pathian mithmuh ah hin ni nih mifim thi thiam lo ai ruatmi mirum vialte nih Pathian hi Kawlram an van i thok ciammam hna i hi rai an vun thian tikah hin vawlei zong ah hin vawlei hmunkip zong ah ṭhanghnak revival tampi tlung te lai zong sehlaw hngalh lo a si. Mah rai a hung tih te lai a cang hnga dingmi hi kei cu ka cuan ngaingai. Pathian nih thil lianngan a tuah lai poah ah hin therphannak hi lamkaltu a hman tawn bantukin tutan rai zong nih mi thinlung vialte a cawlcanghtermi hi kan nih Laitlang hna ahcun khuasak tintuknak facang chiti tuk tiang lawng kan lungre thei nain sau deuh um um vawlei hmunkip a cei deuhnak le bang ah hin cun ṭhatnak Pathian aw duhnak thinlung he tampi a chuak te hrimhrim lai ti hi hmailei kong ka hmuh tikah ka cuanh ning a si. Ka lung ai lawm ngaingai. Khatalei kan lungre thei nain thlarau lei khel in Pathian mithmuh ahcun hlawknak tampi a um te ko lai ti hi tawite biahmaisa chim ka duhmi a si. Ka lung a rawh tukmi balte pakhat nan sinah van hrawm kan duhmi hna cu Laimi a bik kan si ko lai ti ka zumh hi tuk i Pathian bia kan theih khawh lo ning le hlen kan fawi ning ka khuaruah mi cu nizan timi ah Facebook ah si ṭheo rua te ko ai Facebook ah kan tla i nan Bible kha rak kau u law sam fang pali nan hmuh lai. Makha sam nan hmuhmi kha ti ah nan chiah lai i a hang nan din lai i hi coronavirus in nan luat lai tiah Facebook ah nan thlah ciammam i nizan cu mi zeimawzat kha bia an i ruah i nizan nan Bible kha nan kau maw? Nizan khuadei ka Bible an kau. A cheu cu pathum hmu na, cheu cu pakhat hmu na, cheu cu pali bak ka hmuh. Ti ka chia kan chungkhar in kan ti timi pawl kan len khan ka hmu i ah cu tluk i Laimi Pathian bia theih ka thiam a hung kho si. Bible kan rel tuk tikah hin Facebook kan tau te kha na Bible na kau law samfang na hmuh lai i cu samfa na hmuhmi cu ti ah chia law a hang ding law na dam lai ti hna cu biatak te a zum rihmi zumtu kan si caah hin hiti kaa lawng i Pathian biachim hi an zat hrim hna lo caah zeitik kan hau ko ti khi Pathian lung chungah a si. Kan hnulei deuh ah khan ani cu kai chingchiar lo i zan ṭim dengmang ah phone a hun kan chawnh i zei phone na si kan hun tlaih cu zei thihnak le lawmhnak dah cang hnga kan ti kan hun tlaih cu phone in kan chawnhmi cu zan ṭim suimilam 12 hlan ah khan arti pum khat cio rak ei law ti sakai kan nu cu phone in kan chawnh i arti pum khat cio rak ei law mah zawtnak vialte rai nan dam lai ti kha si. Arti pum ei cu zantim ah Facebook cheu na si ko rua. Aman kha cu a thaizing le hawrang cu arti ti kha cawk ti cu cek i Hakha khuachung hmanh ah khuate zong ah arti cawk awk um lo. Khuazei ka tuahnak khuatelei ka va kal i Mah lio arti kha nan ding ve maw? Kan ding dih cikcek tiah arti kha lio arti mat tiah ti. Laimi hi kan va fim lo. Bible tu cu ngei hlah usih law cun a zeitin kan tuaikam nan kan cawh leh zongah khan a zia ko te ka ruah. Harnak le lungretheihnak kan ton tikah hin dengmang kan in kan nu kan timi cu le ṭim hna i arti kun kha thei din mah tlang ngai ca hin arti a ṭha ti tu kha cu tapa ua cia ko eh arti zong ṭha kho men ko zeizong zeizong ṭha ko suimilam 12 hna ah arti nan din ahcun ṭha lai ti bantuk Laimi hlen kan fawi ning hi a tak hi cucaah cun zeizong vialte hi harnak kan tonmi kong zongah Bible ah zeizong vialte rak um dih. Tutan i kan tonmi zong hi Bible ah rak um cia dih mi si. Jesuh zong nih ṭha tein a chim i ka rat lai caan ah cun li ai hnin lai, ral a tho lai, kul a tlung lai, mangṭam a tlung lai ti cu a chim cia dihmi lawng pei cu ziah na rau hi hi a cang hnga dingmi vialte lak i a hramthawk a pelte sawsawh lawng si. Sihmanhsehlaw nannih cu nan thinphang hlah u, kei cu vawlei teitu Pathian ka si. Nannih cu ka mithiang nan si tiah a kan hnemhmi le a cang hnga dingmi thil le cang vialte zong kha cuaithlai in hmailei ah ralhlang tawn hna u sih ti hi biahmaisa te nan sinah vun chim ka duhmi a si. Tuchun i Pathian bia chim ka duhmi cu lungretheihnak a damtertu, lungretheihnak a tluntertu hi hodah a si? Cu kan lungre a theih tikah zei bantuk nih dah kan lungretheihnak hi a damter taktak ti hi tuchun ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. John 14 kan relmi hi Jesuh an khenh lai le a thih lai te i van a kai lai te i zultu bia a cahmi hna a si i zultu le Jesuh hi a tlangpi thu in kum thum hrawng, kum thum hmai hrawng i zulh khal dawh an rak si. Jesuh he an um chung paohpaoh cu phaisa an i ken lo zongah zultu an lungre a thei lo. Zeicahtiah cun Jesuh kha an rawl ah a cang i rawl i ken lo zongah a bia a kaa chuakmi kha rawl ah a cang ko. Mi a thongthong lak i um zongah rawl an ngeih lo tikah a kaa i a chuakmi bia kha rawl ah cang. A kaa chuakmi kha ti ah cang. A kaa chuakmi bia khan mizaw an dam. A kaa chuakmi khan thil khuaruahhar vialte a tuah tikah Jesuh kha nihin biafang ka chim si ahcun ka nih ban kat ai ken bantukin zultu nih hin Jesuh hi an lakah an i ken i an i vahpi chung paohpaoh cu zultu hi zeihmanh ṭih dawh an si lo. Ka mitthlam in ka cuanter hna Jesuh cu hmai nawn ah khin ka hei kalter i hnulei hin minung palei nih an hei zulh ka hei muh tikah hin zeihmanh mibu lak an kal zongah ṭihmi an ngei lo. Mithi an hmu zong an ṭih lo. Jesuh nih a bia kaa khan in a damter. Khuachia khuavang lak zong an ral a ṭha tuk. Jesuh nih a umpi hna chung paohpaoh cu Jesuh kha an ti zong a si, an rawl zong a si, an damnak zong a si, an ṭhawnnak zong a si, an zeizong vialte a si caah mirum pa pakhat nih a phaisa vialte kha ban khat te i a za lai set i a tak cungah zeihmanh um lo nain a hna a ngam tuk bantukin Jesuh nih zultu a umpi hna chung paohpaoh cu lungretheihnak zeihmanh an ngei lo i an hna hi a ngam taktak. Cu tluk i an hna ngam lio ahcun Jesuh nih duhsah te khan a kaltak hna lai nak kong ka chimh hna. A rauh hlan ah an ka rawi lai a ti. Tlawmpal ah a rauh hlan ah kei cu khenhchih ka si lai a ti. An lau, an theih bal lomi bia ka van chimh lengmang hna i kei cu tu hin a rauh hlan ah ka kal cang lai, kan kaltak hna lai, cun pa sinah ka kal lai tiah a kal lai nak kong kha van chimh hna tikah an lungre a thei tuk i cuticun an lungre a theih tuk lio caan ah Jesuh nih thazaang a pekmi hna cu tlanglei linak ah an lungre theih tuk kha hmu hna i nan lungre thei hlah seh tiah ti hna. Tuzing ah pakhatnak ah chim ka duhmi cu aho nih dah minung hi lungretheihnak boruak ah a kan chiah i aho nih dah a kan hnemh ṭhan ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. Hi vawleicung boruak vialte hi amah Pathian kut lawng te si. Ni nih kan lungre a thei i rai kan timi zong hi amah control nak le amah hnatlaknak a cangmi lawng te si. Tunai kan pastor pa nih chim bantukin Pathian hnatlaknak in a cangmi a si, khun a lio cang a timi kha a lung a tling. Vawlei cung ah cangmi thil paohpaoh hi amah Pathian nawl lo le amah program lo a cangmi pakhat hmanh an um lo. Nihin ni na lungre an theihtertu, lungretheihnak boruak an chiatu zong hi amah Pathian a si. Zeicahdah lungretheihnak boruak ah minung hi Pathian na kan chia lengmang tiah cun minung hi kan hna a ngam paoh ahcun Pathian a philh takmi kan si. Kan hna a ngam paohpaoh ahcun Pathian hnu a chit lengmangmi sinak a ngeimi kan si caah minung hi lungretheihnak boruak ah kan kal lengmang a hau. Lungretheihnak boruak kan ton lo ahcun kan i ṭhang lo i Pathian kan au hrim lo. Hlan lio i Khrihfabu tuanbia zoh tikah Khrihfabu ai rak i ṭhat tuk chawng hi Khrihfabu thisen a luan tuk chawng lengmang ah hin Khrihfabu chungah hin revival a rak tlung ti cu pheh awk a ṭha lomi, thuh awk a ṭha lomi biatak a si. Minung hi kan hna a ngam tuk a si siah cun Pathian hi kan philh i hnangam te um ṭung i Pathian a theimi cu minung ti an si. Zan hi cu kan hna ngam deuh paohpaoh ah hin Pathian hi kan philh i thlacam kan daithlang i Bawipa sinah lunglawmhnak le chim kan daithlang i ngandam le thluachuah le ti le rawl hman hna hi a phung ah a ruatmi tampi kan um caah amah Pathian nih hin lungretheihnak boruak i lam a kan hruai tawnnak a ruang a si. Zultu vialte hna zong hi lungretheihnak boruak chungah Jesuh nih a vun hruai hna hi amah nih kal lai, kan kaltak hna lai tiah a ti caah zultu an lungre a theih hi a si. Minung hi kan lungre theih ah hin kan nun Pathian mithmuh ai dawh ngaingai. Ka chan chung i Hakha in ka chim siah cun Hakha ai dawh bik lio caan cu Hakha a cimh lio kha a si. Hakha cimh lio kha cu Hakha he ai dawh taktak i minung mithmuh ahcun Hakha cu rawk kan ti nain biakinn khat te HBC zong an khat, Grace zong an khat, kan khat. Bawlung kawrawng ah hin thla cammi hi bawlung kun hna cheukhat leng mah kha kan kun i thla nan cam. Kha lio tluk i Hakha nun ai dawh hi a um lo. Inn lo in kan vak ciammam na khem kip ah hin zei ti lo zu ding mi zong an um lo thlacam lo si. Plastic te tang tiah thla kan cam. Hakha a rak cim lio tluk i Hakha nun ai dawh hi cu khuaruahhar tak si. Metin hlah maw a pehzulh lai kan ti inn ṭha ṭha nan sak ciammam in bawmhnak tete hung tlung i makha deu tan i thla cammi vialte kha zuan ding chan ding. Aw minung hi lungretheihnak le vansannak boruak hi kan nun thlarau nih hin tihal in pei a rak hal tuk ko hi ti hi a caan ahcun ka thinlung ah ummi a si. Vawlei ah hin minung khua kan saknak le tin kan tuknak ah hin Pathian nih lungretheihnak boruak hi a van kan serpiak tawn i cu kan lungretheih fate hi amah lei ah kan vun i mer. Amah lei kan vun i mer ṭhan tikah khan a vun kan hnemh i cuticun amah he kan i pehtlaihnak hi a fek ṭhan tawn. Jesuh zultu zong an lungre thei tuk i cu lungretheihnak boruak i a chiatu hna cu amah a si. An lungre theih tikah nan lungre thei hlah u tiah a hnem ṭhantu hi amah Pathian ṭhiamṭhiam a si. Tuchun ah na lungre a thei maw? Hi na lungre theihnak chung hin Bawipa nih na lungre thei hlah timi aw na thei ve maw ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi a si. Hngal dihmi si US lei hun ahcun hohmanh i len ti lo si. Kannih zong kan sianginn ah tar ve hau ko tiah kan siate nih an ti. Mileng no visitor allowed. Mileng kan lek khan lo kan ti. A tanglei ah ete le makhan ba kan ti. A tangah Laiholh in na kan len lo caah kan i lawm kan ti. Kaih bak ah kan tar. Poi ngai. Lairam ah hin atu zawtnak hi vung karh selaw pakua hra pakul sawm thihnak tong tu selaw Ani Laimi cu lunghu i thiam tukmi kan si caah ruak kha kan i hu cio hna. A zei kan kut ṭawlnak nih cun zeitiah khen i kan va kham hnga mirang ram te ah plastic kha kan hu ruak kha le tong awk kha ṭha ṭung hnga lo rafung ngaingai khan le ruak kha ti awk kha ṭha ti ka vun soisam ah hin Laitlang a phak ah hin cun one two three kan hu dih colh lai. Ho in leng man ah kan tuah hrek kan awk lo ka leng ho kio kha ṭha lo kan i leng lai. Atu na mu nan hla nawn tete khan nan thu i si chuah te kan kan kal ti ṭhiam ṭhiam lai. Amak taktak si. Na lungre a thei i na mawh ve hrimhrim lo ramdang hren ahcun aho hmanh an i leng ti lo a hlei in tarnu tarpa hrimhrim cu kan chawnh piak hna hlah ti bak a si. Hiti biaruah kha peli pe ngan an bak nan ṭhu hna i hawikom a si a mak ngaingai. Nizan ti ni hrawng hang cu khuachung ah kan vak ciammam facang in cawk chiti in cawk ke tu hi thaizing kip tu hin man le dawh vialte in khar dih cang lai. Man le dawh vialte in khar dih cang lai. Mah kha man le dawh in khar dih cun thil man kha man tawng ciammam lai. Zeitin kan ruah lai? USA hna cun dami a kan khat ti si. Dami an khat i Asian mi pawl le bang cu mirang dawr kan kal ah hin kan ning a ṭi tuk ti si. Nuhmai kan zoh ah hin mirang pawl hi tu zawtnak hi Asia zawtnak a si tiah ti hna kaw minak pawl nih kan mirang nak kan hliam hna zing khat ah mawtaw pahra te hna deng piak hna minak pawl si maw mirang dah si ti an hngal lo. Cucaah Asian pawl an zoh hna hin nanmah pawl nih zawtnak nan kan pok ti phun khan an zoh hna mirang dawr kan kal ah hin kan hnu-hmai kan i mer i thawngpang kan veng ti si. Mak ngai. Pathian minung hna asinain kan lung a theih ning in ka zoh tikah zeitiang lawng hin ah kan lungre theih te a facang le a chiti le a meh tiang lawnglawng kan lung a theihnak a hlat thlarau nunnak tiang taktak hi a hlat deuh rih lo caah hi nak fak deuh hi kan thlarau nih cun a herh ko rua ti hi tuchun ah nan sinah chim ka duhmi si. Na lungretheihnak nih hin Pathian kawl duhnak tiang facang facang lawng maw an hlawngter, chiti lawng maw an hlawngter, zungzal nunnak a ngei lomi nih dah zungzal nunnak hlawng ding tiang in bia a chim maw ti hi tuchun ah pakhat ah hrawk kan duhmi si. Facang tampi nei chia kha a ṭha. Minung kan nunnak ah facang kan herh i a ṭhami si. Facang i khun ko, ṭha ko. Chiti zong i khun ko, a ṭha ko. Facang le chiti laknak na herh deuh zungzal nunnak ta na khong maw ti kha tutan na tlungmi lungretheihnak nih ai tinhmi a phi cu Pathian dawtnak a thei lomi hna nih Pathian dawtnak kan ngal khawhnak hnga tiangin Pathian hramnak tiang lungretheihnak hi chuahpi sehlaw hi lungretheihnak ah Bawipa na sunparnak a co ko lai. Sinain nihin ni Laimi pawl, nihin ni dawr a pawl kan lungretheihnak hi khuasak tintuknak, zarkhat nih, thlakhat nih nunnak tiang lawnglawng ca i khua kan khanmi hi Bawipa ai tinhmi cu si dawh a si rua lo ti hi tuchun ah chim ka duh i Pathian nih lungretheihnak boruak ah a kan kalpi tawn. Cu kan lungretheih lio ahcun nan lungre thei hlah u tiah a kan hnemh ṭhan tawn. Cu lungretheihnak hmun ah kan kalpi i a kan hnemh ṭhannak a ruang cu ka hlam hna seh ti hi a duh caah si. Ka kawl hna seh ti a duh caah si. Ka ngei hna seh ti a kan duh tuk caah ti um lonak hmun ah khan a vun kan chiah kan ti hal tikah keimah nih ti kan pek lai tiah a kan ti ṭhan a si i tutan i vawlei ah tlungmi rai le zawtnak vawleipi a hnin dihtu zawtnak nih ai tinhmi zong hi Pathian hlam awk a thei lomi hna nih Pathian an hlam khawhnak hnga ding ca le zungzal nunnak a ngei lomi hna nih zungzal nunnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah ai tinhmi program a si ti hi tuchun ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Cu lungretheihnak chungin Pathian nih a kan hnemhnak lam thil tete a tangah vun langhter ta ka duh i Jesuh nih a timi hna cu an lungre theih tuk lio ah khan a vun hnemh hna i hnemhnak a hmanmi hna cu zeitindah cu lungretheihnak chung cun nan luat lai tiah cun Pathian kha zum u law keimah zong kha ka zum ve u law ti lungretheihnak in nan luat ko lai ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Lungretheihnak i kan luat khawh nakhnga ding cu rian. rianrang tein Pathian sin ah zaam law zungzal nunnak na ngeih bak a si si ahcun atu ah kan thi ko la te. Nun zungzal mun ai tim rengreng. A thi ding ti kan si. Sihmanhsehlaw cu kan thih hlan ahcun rianrang tein Pathian sinah zaam u selaw Khrih chungah i thup u selaw zungzal nunnak kan ngeih ko a si si ahcun vawlei nih harnak an pek lai ti cu a ca Bible chungah ai tel pengmi si. A rauh hlan ah rai a tluk lai ti cu Bible nih a chim cang pengmi si. Mangṭam a tluk lai ti a chim cang pengmi si. Zoh law zawtnak le mangṭam ai tuai peng i anih Laitlang hna cu sau deuh a tlun taktak i hitin inn chung in an pawng i si na ngeihmi kha zeizat dah na ngeih? Kan i chiahmi hi Kawl ṭhe ram cu an facang kha i cawk lo zong a si hnga. Kan nih hna kan i chiahmi hi facang pi nga ruk tun hnih thum tun hnih thum cun zang hnih thum ei matin nge dawr kha dih peng a si. Khoi ka dah ai awk kan lak lai? Company vialte deal dih ai awk vialte ramdang an tun lo sin khoi ka dah khoi ka na kan nun lai ti bak maw ding lai. Cu tikah zeidah cang lai tiah cun mirum pawl inn le lo vialte kha chun zong an bauh dih lai. An kal lai, an bauh dih ko lai. Ziah dah bauh? Ai awk ka ngei lo tiah tayawin te bak khan bauh dih si lai. Mirum zong hi an nung lo hrimhrim. Mah rai nih zeidah chuahpi ṭhan khawh ti cun mangṭam a chuahpi ṭhan khawh. Mangṭam nih zeidah chuahpi ti cun thisen a chuahpi ṭhan khawh. Ai kai dih ti bak ti si. Atu kan tonmi thamtham cu a hram thok a si kha ti mi lawng si. Hi pin ah cang hnga ding mi a bak tuk rih, tam tuk a cang hnga ding. Bible nih pei a kan hmuhsak hi. Kha ziah na hmuh bal lo. Mangṭam a tlun hei hna siah cun anih dawr ah facang timi kha pawṭi bak in chun ah kan kal. Na taw kha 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 na den ko lai. Panga nan i hruai lai, nan kal lai, bui nan i put lai. Nan duhmi dawr khan to ko he nan ko dih lai. Ho palek na ra na palek ra mi kha nan rak cuk den hna lai. A ngah lo, rawl um ti lo hnu ahcun nai khon zong ah khan nangmah lawng na nun lo rengreng. Pathian minung hna himnak taktak hi ti le rawl tampi chiahnak zong a um lo. Rawl tampi nei khon zong ah na nung lo hrimhrim. Minung a thong rawl ṭam lakah nangmah lawng rawl na chuang lo hrimhrim ti kha fiang tein kha. Nun khawh si lo, mah lawng nun khawh si lo. Cucaah cun vawlei himnak taktak hi kudawng zong a um lo, khuika hmanh um lo, ti le rawl tampi khonnak zong um lo. Himnak taktak cu amah Pathian le Jesuh lawnglawng ah hin himnak a um. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh nih nan lungre thei hlah u, ka Pa kha zum bak u law, keimah kha ka zum ve u law, hi lung a theihnak vialte chung hin Bawipa nih hnangamnak an pek ko hna lai tiah a ti i an zumh taktak tikah Peter te hna thi lai an i ngaih khawh ning cu nangmah Jesuh thawngṭha chimmi na si ti si ka si kan in thah lai nan ka thah tikah zaangfahnak tein ka ke hi van ah sawh law ka lu kha vawlei ah bunh ka ti ai ngaih tuknak ah ningcang te thi hmanh duh lo piangpian in cross cung i khenter a fial hna nak a ruang cu thih ai ngaih tuknak le a diriam tuknak a ralṭhat tuknak langhternak a si. Pathian minung hna Rom dal hra caang kua caang hra na rel si ahcun Pathian cu kan thinlung dihlak in Khrih kha kan thinlung dihlak in kan zumh i kan kaa in kan phuan i khamhnak kan co ve. Kan thinlung in kan zumh, kan kaa in kan phuan i khamhnak kan co. Kan thinlung in kan zumh tikah dinnak kan hmu i kan kaa in khamh ka si tiah kan phuan tikah khamh kan si. Kan thinlung in Jesuh kan thinlung in Jesuh kan zumh i na kaa in Khrih nih khamhnak a ka tuahpiak, ka sual leiba vialte ka chompiak dih tiah na nunnak dihlak i na zumh i khamhnak na co a si ahcun vawlei ah zei bantuk a tlun zongah hin lungretheihnak teitu pakhat ah na cang ko lai ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Tuzing ah phone ka vun zoh ma cun vawleicung kei nih cun non-prophet ka ti hna i biatak chim lo pawl, hmailei kong a chimmi pawl, Benny Hinn te pawl, TB Joshua te pawl nih cu kan tuah lai, cu kan tuah lai, zawtnak vialte kan ṭhawl ding an timi kong lo vialte kha ka vun zoh i aw sinai tak Bible tu zoh loin hi zawtnak vialte Pathian planning a kalmi thil hi control an i tim pi tiah ka ti. Pathian minung hna vawlei ca tawite kan nun chung i hnangamnak teitu sinak cu amah Jesuh chung i zungzal nunnak ngeih lawnglawng a si. Nihin in ka dir lai, tlang cung ka dir lai, kut ka hler lai, rai vialte Jesuh min ka ṭhawl lai tiah maw ti lai ci Pathian program dawh a si cu. Khanak chan in Jesuh chung ah kan i nawk law zungzal nunnak kha ngei law cuticun vawlei ah harnak chim cawk lo lak chung i khua kan sak zongah hin Bawipa nih teinak a kan pek ko lai ti hi Jesuh nih zultu a rak nemhmi hna cu ka Pa kha zum u law keimah zong ka zum u law lungretheihnak chung hin nan him lai tiah ti hna bantukin atu kan tonmi nak nakin a ra hnga dingmi hi thil tam tuk lungretheihnak a ra hnga ding rihmi an um i cu chungin kan him khawhnak lam cu amah i bochan lawnglawng hi si zungzal nunnak ngeih lawnglawng hi a si ti hi pahnihnak ah chim ka duhmi a si. Cun Jesuh nih cun a bia cu a peh i, Ka Pa inn ah hin umnak innkhaan tampi a um. Keimah nan ka zumh lawng si loin ka Pa nan ka zumh lawng si loin ka Pa inn ah hin innkhaan tampi um ee. Cucaah hi lungretheihnak ram, vawlei khua nan saknak cu khualtlawnnak ram a si caah zeitluk hmanh in hi kan harnak tlung hmanh sehlaw ka pa inn ah khaan tampi um caah cu khaan cu nan thinlung chiahnak ah nan hman lai i vawlei hi nan inn a si lo, nan inn taktak cu ka pa inn khi a si ti hi zeitik hmanh ah run philh hlah u. Vawlei ah hin hram hnep tuk in run thla hlah u tiah Jesuh nih ti hna. Nizan cu nizan timi ti lai cu timi kha siang ah kan kal te kei cu ahcun siang lei kan ṭhuttonak tete kha kan va remh siang pah i mah cun lukhu kha kai khuh. Mah cun motor ka mawng i dawr ngeitu pa a min cu ka hei chim lem lai lo mu selaw cu pa nih cun a vun na motor in ka ka vun thla ta ka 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 vun thla te nangmah hi mithi kan pa Hrang Nawl nih khan Pathian minung bak si te lai tiah a thih lai ah kan rak timi pa an si. Sinain tu hi kan zoh lengmang i vawlei ah hin na pil tuk cang i ziah vawlei rumro ah hin na pil hi mi hi na dum ka zoh na hau ka zoh ziah tu hi vawlei ah hin hram na vun luai ma hi kan pu nawl kan pu hram bia hi bialo pei si cang ko hi a thi lai bak ah hoi cung tuk hi Pathian nih hman bak si te lai te tu hi vawlei ah hin hram na thlak luaimai ko hi na hning tuk cang ti te na no tuk cang ti te tiah ma chung motor pang te leng chin chapo ke tak ke thang ong khan um ka so zia na dor mi milam le na zuang mi vialte hi ta zeitin ai nam pe cu um ve ko lai tiah motor cung kan chapo mi Ni nih vawlei kan lungre a theihnak a um i vawlei ah hram thukpi in kan thlak caah a si. Mah vawlei hi na khualtlawnnak ram a si ti na hngalh i van ah inn kan ngei ti na hngalh a si cun hi vawlei ah cun harnak phun tlung hmanh a poi lo khem ṭha deuh kan ngei i kan khem tu ah khin raibawm chung ahcun a poi tuk hnga. Vawlei hi ṭha sehlaw kan kalnak hnga ding hmun tu ah khin rai a phun phun khi rak um sehlaw mah cun mi vanchia bak kan si. Asinain kan khualtlawnnak lawnglawng ah rai a um i kan um zungzal kan umnak hnga ding hmun ah rai a um ti lomi hi kan hnangamnak cu a si awk a si. Hla phuahmi hna nih hla an phuahmi cu hi vawlei hi kan this world is not our home. Vawlei hi kan inn kan lo a si lo. Kan inn kan inn le kan lo cu kut i sak lomi Pa nih a sakmi van ah hin hmun kan ngei, inn kan ngei tiah timi hi nifa kan nunnak ah hin a tak in kar kan i hlanpi a si siah cun kan khualtlawnnak kong lamtluan takam ahcun zei bantuk harnak zong tlung ko ma seh hi thangthang cu caan te kan nunnak lawng a si. A rauh hlan ah inn ah kal hnga dingmi kan si kan i theih peng a si siah cun kan hna a ngam zungzal ko lai ti hi tuchun ah nan sinah thazaang peknak bia chim ka duhmi si. A mitthlam in ka cuanter i matihin zawtnak hi va thiang hlah sehlaw a kum in kum hlah u selaw tah Zeitindah kan um lai? A kum in i pum hlah ke i lung sakah ah zeitindah an um lai? Matihin va kal lengmang ko seh law awng vialte kham dih hna seh, thi thi cuahmah siseh law zeitindah kan um lai? Na sinak le zumtu na sinak ah hin na zor lai maw? Kannih chungkhar cu kan zumtu nun ah hin kan i pumh lo zongah biakinn i kan phak lo zongah hin kan tuahmi pumhman tein a kal ko rua ti ka ruah. Tutan hi biakinn i pumh a um lo tikah innchungkhar pumhnak a tuahmi tampi an um ṭheo lai tiah ka zumh i tampi a cang. Asinain kannih cu pumhman tein kan rak tuahmi ka si. Nain innchungkhar pumhnak a tuah bal lomi caah cun zeidah i chap lai ti cu biakinn cu zong ngei lo nain khoika dah kan i pumh ve ti cun innchungkhar kha family devotion a ngei lomi vialte kha devotion kan ngei lai tikah thlarau lei in bawmhnak tampi um ṭhiamṭhiam lai ti ka ruah. Nuva hmunkhat i a ṭhu theng lomi zong hi tutan hin cun kan ṭhu deuh ṭheo lai ti ka ruah. Pathian minung hna vawlei ah hin harnak a phunphun tlung hmanh sehlaw nang le kei cu hi harnak a tlun lengmangnak vawlei hi kan inn a si lo i kan khualtlawnnak a si. Nang le kei cu van ah dornak inn a ngeimi kan si ti hi na philh lo a si ahcun cu nih cun an hnemh zungzal ko lai ti hi pathumnak ah chim ka duhmi si. Palinak ah chim ka duhmi cu cang thumnak ah cun nan ca i hmun tim hmun timhtuah awkah ka kal ahcun ka ra ṭhan lai i ka umnak hmun ah nannih zong nan um ve nakhnga ding caah kan lak hna lai tiah a ti. Hi Baibal cacang hi mithiang laknak Baibal cacang a si. Jesuh nih a thih pi in ka pa inn ah ka kal lai i ka ra ṭhan lai i ka fanu le ka fapa zumtu unau vialte kha kan lak hna lai tiah a ti. Hi John na hleilinak hi Thessalon kuat khat dal linak caang hei thum i thianghlim law Baibal cacang he khan ai khatmi a si. Jesuh nih timi cu ka pa inn ah kung kal lai i umnak ka timhtuah lai a rauh hlan ah ka ra lai kan lak ṭhan dih hna lai. Nang le kei cu hi vawlei ah hin a um zungzal dingmi kan si lo ti kan i fiang hrimhrim i kannih kan thinlung umnak hnga ding cu cunglei a si zungzal bantukin vawlei ah hin hna vawlei hnahnawhnak nih hin hna a kan hnawh ve hrim hrim a si lo. Ka nau le khual dang USA an rak kal hlan ah Kawlram ah caan tawi te an rak um i cu caan tawi te dum chungah an pa cu ramdang ah um i an pa nih khan kawh dingmi an si caah Rangoon in umnak inn le lo ah hin pheng cung an it dan pahnih thum an i cawk ṭhutden zong an i cawk lo plastic ṭhutden pahnih hrawng an i chiah pheng cung bak an it Teikhan fate chung an um. Ka vung tlung tawn hna i nan ihnak zong hi ṭha deuh in timhtuah ṭha lo maw? Ṭhutnak zong hi cawk deuh ka duh tiah ka ti hna i ka naunu nih a ka lehmi cu kannih cu hika hin um ding kan si lo i US ah rauh hlan ah kal ding kan si caah pheng cung kan ih hi a ṭha ko, plastic ṭhutnak hi kan ṭhut hi a ṭha ko, um pahnih thum kan ngeih hi a za ko tiah a ti. Zeiruangah dah Rangoon an um chungah khan phitlu nan um tiah cun Rangoon ah an thinlung a hmunh ti lo caah khan a si. US an kal hlan te lawnglawng kha caan tawite an ṭhut to lio a si caah phar cung an ih zong an ning a zak lo, plastic ṭhutden pahnih an um zong an ning a zak lo, phit bak in an um. Ka zoh hna i hi bak hi Khrihfa nun cu a si awk a si ka ti. Zeiruangah dah Kawlram ah phit an um te cun an thinlung kha US a phan cang i an pum lawnglawng kha Rangoon ah um caah an pum lawnglawng umnak Rangoon ah khan phitulun puansa an thinlung an ruahnak vialte cu US an pa sin ah khan a phan cang. Nihin i zumtu Pathian mithiang vialte hna, kannih kan pasal Jesuh cu pa vanthlam pa umnak hmun ah um i a rauh hlan ah a nupi le vialte hi a kal ve dingmi kan si. A kal ve dingmi kan si caah hi vawlei ah hin na nun na ṭhum lo paohpaoh a si siah cun nunnak ca himnak na ngeih lo zongah ai awk ca him awk himnak na ngeih lo zongah na lungre hi a theih hrimhrim awk a si lo. Vawlei hi nang le kei kan umnak hnga ding hmun a si lo. A rauh hlan ah Jesuh a ra lai i a kan lak ṭhan dingmi kan si timi biatak nih hin kan lungretheihnak vialte a kan teipiak hrimhrim awk a si ti hi tuchun ah a palinak ah chim ka duhmi a si. A tanglei ah khan Thomas nih halmi cu, Bawipa, na kalnak hnga ding hmun cu kan hngalh ṭung lo. Zeitindah Cu na kalnak hmun ah cun kan rat khawh ve lai tiah a ti. Jesuh nih a lehmi cu keimah hi lam biatak le nunnak ka si. Keimah dah sin ti lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo tiah a ti. Kei cu lam ka si, Pa sin kalnak lam ka si, ka chimmi vialte biatak lawngte si, ka chimmi vialte lih pakhat hmanh ai tel lo. Cu pinah keimah hi zungzal nunnak ka si i keimah nan ka ngeihchan lam nan ngei tinak a si. Keimah nan ka ngeihsun biatak nan ngei tinak a si. Keimah nan ka ngeihsun zungzal nunnak kan ngei tinak a si ti hi Jesuh nih zultu vialte a lungre theimi vialte kha a hnemh hna i thazaang a pek hna. Zahan cu kan innchungkhar kha Bible study kan ngei i kan ngeihmi zan i kan ngeihmi cu Hebrew dal nganak kan ngei i cu Hebrew dal nganak kan ngeihmi ahcun kan rel i caang khat hnu caang khat kan ka hrilhfiah hna i thluachuah nan ngahmi vun chim u tiah ka hal hna i mah cun ka fanu pakhat nih timi cu kei Hebrew dal nganak i study kan tuahmi thazaang ka lakmi cu Jesuh nih zungzal nunnak a kan pek timi kha thazaang ka la ee ti. Siah cun ka vun bawmh i Jesuh nih zungzal nunnak a ka pek i kai lawm na timi kha hmaan tuk i nan vun bawmh kan duhmi cu Jesuh nih zungzal nunnak a kan pek ti kan ruah tikah hin keimah nih laksawng kan pek bantukin Jesuh nih zungzal nunnak a kan pek khi si loin Jesuh nih zungzal nunnak an pek tikah cu zungzal nunnak cu amah Jesuh bak kha si. Jesuh na zungzal nunnak, na zungzal nunnak cu Jesuh a si i cu Jesuh cu na chung bak ah khua a sa i cu na chung ah khua a sa bakmi Jesuh kha na zungzal nunnak cu si. Zungzal nunnak ka ngei na ti tikah amah Jesuh kha na ngeih. Jesuh na ngeih caah zungzal nunnak na ngei. Na zungzal nunnak cu Jesuh a si. Cu na zungzal nunnak Jesuh ahcun zeizong vialte a um dih caah nan lungre theih ti awk si maw ti hna nan lungre theih ti awk si lo tiah an ti. Thazaang tampi an lakmi chungin thazaang an pek an duhmi hna cu Jesuh nih kei cu nunnak ka si ti tikah amah taktak kha zungzal amah nih zungzal nunnak a kan pek khi si lo amah Jesuh bakbak kha kan zungzal nunnak a si. Kan chungah Jesuh khua a sami amah kha kan zungzal nunnak a si. Cucaah Jesuh nih kei cu lam ka si, Pa sin kalnak lam ka si, biatak ka si, zungzal nunnak ka si a timi hi amah Jesuh kan ngeihmi hi kan zungzal nunnak a si. Cu Jesuh cu kan zungzal nunnak a simi Jesuh cu kan zeizong vialte a si. Zeizong vialte a ngeitu, a sertu, zeizong vialte cung nawl a ngeitu Jesuh hi kan zungzal nunnak a si siahcun vawlei ah hin lungretheih awk a um ṭung lo. A hnatlak ah sau kan nung lai, a hnatlak ah awi kan nung lai. A hnatlak ah kan khim lai, a hnatlak ah kan ṭau lai, amah nawl a si ko maw? Hawi kan bang i kan nun i Bawipa nih sunparnak a co seh cun hawi bang ko a si. Hawi kan bang lo i hawi kan bang lo nakin Jesuh nih sunparnak a comi si ahcun amah nawl a si awk a si ko. Hihi tuchun ah Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna si. A donghnak lei i biafunnak bantukin thazaang fakpi van pek ta kan duhmi hna cu tuchun ah kan i pumh ti lo tikah ya ka ruah cu aw Pathian biak ti hi biakinn kal a rak si lo hi ta ti kha nan fiang ṭheo lai ti ka zumh. Pathian biak ti hi biakinn kal a si lo ti kha na fiang ṭheo lai ti ka zumh. Pathian biak cu zun inn zongah Pathian biak si, lo lam zongah Pathian biak si, kan kalnak kip ah Pathian a biakmi kan si hi na fiang ko ngei cang ah. Voi dang kan i pumh tikah minung kan tlawm nawn ah na tha chiatmi kha atu cu na vun fiang cang ko dik lo. Minung tlawm tam ah thachia pakhat hmanh um lo zia kha kan rak chim peng na tu cu letwei na vun don tikah na vun fiang ko lai tiah ka ruah. Tu cu nai pumpi cu biakinn kan khat ko ai kan ti. Atu biakinn khat le khat lo ceih awk ṭha ti maw? Pathian biak hi pumh biakinn rak rak a si lo hi kan fiang ṭheo lai tiah ka zumh. Kei nih hin nian ka Pathian biak rak pakhat hmanh a zawng lo. Cun Khrihfabu hi inn a si lo hi nan fiang ko lai dah tiah ka ruah. Ni nain Grace Khrihfabu kan i pum lo. Grace Khrihfabu tlau maw cun a tlau lo. Cucun siacun a tlau ṭung lo nain kan i pum lomi hna zei a si cun inn i ummi vialte kha mi zei dah si? Grace Khrihfabu lawng te si. Cucaah Khrihfabu timi biakinn si loin nangmah le keimah tu kan si kha kan min thiang tuk rua tiah ka ruah. Amah belte ai pum huam bak lomi caah cun a chim awk ngai cu si kho men. Zei ka pe pum lengmang hlah kan ti hna cu ti a timi zong khatalei kan um men lai. Cun atu tan bantuk boruak nih hin zumtu ṭha bak na si na si lo, Pathian min pu bak in rian a ṭuanmi na si na si lo cu a kan fianter tuk lai. Mi min pu in thawhlawm a thlami na si siah cun biakinn na rat ti lo ca thawhlawm na thla ti lai lo lo. Hai hmaizarh kan thawhlawm nan kan thanh ding lai. Kai kai ngei taktak si. Hmaizarh thawhlawm rel lai kai ngei taktak. Minung min pu in thawhlawm a thlami bu kan si siah cun nihin ni nan thawhlawm cu a tlawm taktak lai. Sinain Pathian min pu bak i peknak in a ṭuanmi kan si siah cun hika zong ah peknak, khika zong ah peknak si amah in si awk si. Khrihfa a tak kan sin a si lo hi atu hin pei an hliah cu. Capo biatak ei ka chim tawnmi cu coka le nupi len hram ahcun ṭhawn le ṭhawn lo i theih si lai lo. Coka kan ṭhut ahcun va le paoh cu kan ṭhawng dih. Zeitik ah kan ṭhawn le ṭhawn lo kan i hngalh ti ahcun tilian tan le chosang kai le rawl ei awk um lo ah khan pei thari ngei le ngei lo cu i hngalh a si cu. Ahohmanh inn chungah hin a ṭhawng le ṭhawng lo i theih phung si lo. Taphram ah hman ṭhawn le ṭhawn lo theih phung lo. Sinain thari ngei le ngei lo mi cu ram ah kan chuak ciammam i rawl ei awk um ti lo, kan thai khawh dih, kan chuncaw dih tikah rawl lo bak i tlang sang kai hau tikah ṭial lo cu an bu hri. Ṭhekhrun pek an hau, tawh an hau. Mah cun thari ngeimi cu chun i tlak rawl an ei lo zongah an kai tur ma i tlang an chuak thluahmah ko. A ka paṭhawng timi cun si. Cu bantuk cun Khrihfa nun zong hi ti dai zizia te um lio ah khan a lang lo pei tiah thlichia le tilet zawtnak le rai lak ah khan pei Pathian nih zeitluk in a kan rianh ti hi a lang ngai cu. Tutan ah tilet fak te kan ram ah a rung tho i tilet fak te hi cu tilet fak te a si. Tilet fak tilet lak ah a fami ti a si. Nin hi zei nih dah biakinn ka khar ahcun khuh nih biakinn a khar. Atu hi coronavirus nih hin in hngalh bantuk khuh tlangrai thei zual deuh bantuk khin chim awk a ṭha i khuh nih innka a khar. Siahcun a rauh hlan ah ai pummi paoh nan hngawng kan in cik hna lai ti seh hna hei ti hna seh hna ai pummi paoh hi naam le meithal he kan bawh hna seh hna khuh hmanh i hi tluk i kan ral a chia chiah cun naam le meithal chinchin cun khoika dah khua kan sak lai? Pathian minung hna hmailei ah hin harnak a phun nih hin a kan tlai tot khat hnu tot khat in a ral. Atu hi cu kan ton te lai mi kong hi a hram thok te sawsawh a si. Hi inn na um i Bawipa rian na ṭuan ti lo i peknak in na thlacamnak in Khrihfabu Bawipa ram nih tha kan chuahnak i vuk tiah na zor a si si ahcun aw minung mitmuh menmen nih a pasa minung mitmuh menmen nih peknak a hmangmi zumtu pe kan si ti hi kan fiang ko lai. Tutan kan lungretheihnak le boruak nih hin na sinak taktak fakpi na langhter lai. Inn na um zongah Grace Khrihfabu a tlau awk si lo. Inn na um zongah na peknak a zor awk si lo. A ruang cu minung mithmuh ah a pemi kan si lo caah na inn chung bak khan punghman in Bawipa rian hi kan ṭuan awk a si le si lo hi tutan ah hin kan i hliah ko lai hi ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Vawlei nih harnak tampi atu nak hin a chuahter chinchin lai. Lungretheihnak chungin kan luat khawhnak hnga ding caah amah i bochan ko hna usih. Pahnihnak ah kannih cu vawlei hi kan inn a si hrimhrim lo i kan khualtlawnnak ram a si. A rauh hlan ah Jesuh a rung tlung lai, a kan lak ṭhan dih ding hi kan si. A donghnak ah Jesuh hi kan nunnak lam le biatak a si hi kan i fian a si siah cun kan pawngkam hi boruak zeiti ummi i thleng lengmang hmanh sehlaw kan i pehtlaihnak hi zeitik hmanh ah ai thleng hlei awk a si lo ti hi Pathian bia tu chun ah hrawmh kan duhmi hna a si. A bia thluachuah petu.